So guys, I'm putting on the butter. I'm putting on the butter. Huh? Ik praat met de mensen op je phone. Dan met de butter. Iets. Wat is het in Engels? Smeerworst. Iets smeerworst. Almost done. I just have to smear the smearworst. Taste correct. Regan, kom kry jou brood. Regan, kom haal jou brood. Ah? Ik kan niet gewoon, ik weet, één glaas wil mijn bier gedragen hier en het bier gedragen. So guys, I'm putting on my. Ooh! And that is how it looks. One side one side butter. You see? Now let's cut now. Oh no, the cut is not good. But yes guys, thanks for watching. Goodbye.